Công thoại một cúm, mà đàn bộ số sở đấy nè châu rùm sở đập. Nóng cả lại bên đi. Nè rút kia châu rùm mớ là ai. Sở đây mà tệ dùm họ là bán. Số nó bán. Nơi khả nông bên đi thamà miền. Thuyền là bọt. Cái mũi này dì bần dù thế. Đây xa miền chùm ngọt bỏ nhôm khá. Bọt trong dù đăng này thò bên đây bồ đất ná. Hay nâng. Này sử dụng nóng ta vì ai xì xung vạc nếp bàn tế vì khóc tỏ trọng ná. Bẹ bọn nâng rừng bị khẩu xong, nâng sọc khmai cho rùm cho nâng dụ bài cái đấy nâng cao ngọt xin nào cái đấy. Đối chứ này thì mà chỉ biết bê và lia hai chia cả lạc màu rừng với màu này. Xong thưa cả bộ trai lại nâng tết nhung. Nhung nè cho rùm sẽ đáp nhung ra chùm hậu ai kết. Hãy thưa cả định đón. Xong tay ca dụng khơi bán, xong tay ở biển sử dụng với thua. Hãy nâng hai phó nâng càng dây sau đây. Thầm bóng tay xong bà ca tạng xa nhan tích thà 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 đời bậc căn đơn địa ca khả năng mùi thế ca này dễ đấy cứ chia tu niệm ti bỏ bị khổ xong đại thời vừa ca phải dồn đòn đại sọc lòng niệm thanh đại sọc chia cùng bàn tay bỏ bị khổ xong tự tu còn lại tiền đại sọc nữa nhưng mà nhưng mơ từ lời bậc thiện bỏ tỉnh thắm để dễ bị khổ xong là ca bỏ chỉ nào tỉnh sầm rạp nhôm khá quát miền phiệp ạ cả tệ bị thả cả tệ nó không tin đứng quát ạ cả tệ của ca mình dồn mặt đầm còn bài sọ phơi mình thì ụ thò thà การมันโยนบัตรดังบอกก่อนบางประธานการโจรมจารณาในโยบายนามุ่ยระบบอิคโคซองจึงเข้าทอเข้าไปไหนนะการเปิดตัวแบบมันเข้าเตะเลยตาก่อนมันโยนดังมันโยนดังเลยตรองนะเลยตรองท้าในโยบายเชื่อว่าอย่าประกอบก่อนเอาในโยมันได้หรือเขาไอการโจรมดังเตะเศร้าโจรมโดยมันได้แต่หากทางการโจรมเข้าทอไปไหนไอการโจรมโดยมันได้หากทางการโจรมจำใจก่อนอันเป็นการใบใจโยนดังตรองอะไรดังจ้ะដอกไปยังเต็มดอกบวงบวงเยอะคนในยังคอยคอยทางการโจรมสกามเพียบอยู่ใบนามวยบอลลูกซ้อนคือเขาดังที่อากาศเตะมวยกับอากาศเตะแต่การเต้นไปการมันโยนมันดังอยู่กว่าอากาศเตะไปเมียนบุญนะเฮ้ยกว่าอากาศเตะเลยนอนไปการอากาศเตะเลยเฮ้ยคลายก็นอนไปการอากาศเตะที่ใดจะลายงบงบก็นอนไปการอากาศเตะอาการมันโยนมันดังนั่นไงโยมอาการมันโยนมันดังก็นอนไปการอากาศเตะเลยสำหรับเนี่ยสต็อกได้ปุ่มปานโยนดังเอาตำไรวินิจฉัยแต่เลอคลำซานในโยบายเขารอมเตียงมันดังทอกันได้เด็ดพ้องกอดโยลเคินท่าแต่ตามการโยลเขาบอกล้วนนะการโจรมสการแบบเพียบเจียนามวยระบบอิโคซองหาทางโยบายนั่นคือยืนเขายังธรรมะตรงปราปิทานนี้จะอากาศเตะตัวการมันโยนมันดังอยู่แล้วดังใบยมตุพเนียบานโยดังตรองไหลนั้นจะนาเจ้าหาธรรมะในยีตุตุมุนดังในยีเปลืองกาบชนาวระบบอิโคซองจำเตานั้นธรรมะยีเปลืองคลำซานโยบายติสันยมก็ทำมาได้จริงยังกระทำนโยบายมีในทำนโยบายประกอบเตยนโยบายเชื่อไว้ประกอบเตยสำหรับขมายเยื่อไงนะได้ความมีไว้จากต้นกอดทลอกแต่ตัวปักปอลเหลือจัดเหลือกายเด็กน้องสังเคราะห์นะกอดทลอกเคืองกาประกายไว้ใหญ่ชูประกายคะแนนกระโลมเอาระบอกขมายเยื่อกอดเอาในโยมันได้ยังใครทำนโยบายคือยังอ่ะนโยบายคือทำจุดเรื่องชูคะแนนใบมั่งนโยบายนั่นคือกาประเจนประหยัดนโยบายนั่นคือเชื่อการประเพียรระบอกเนี่ยเบียนนายนโยบายนั่นคือเชื่อการเงียระบอกเนี่ยคลังเชื่อเวทีสำหรับชูคะแนนจังไงผมคือกวาดโยนจังไหมนั่นคือเราใช่จ้ะกวาดโยนจังดาวเป็นจังกาโจรมระบบเนี่ยนามุ้ยตัวใบทากาโจรมบอกเกนั่งโจรมขนมในไอโจรมใบนาก็ได้คือกวาดปาดโยต้องเอาเท้าแต่โจรมโยบายคือมันถนนทีคือเราใช่คือโลกสองหนึ่งมองยืมเปียจะป้อชันใบเนี่ยสักรุปตื้อไอสัตว์แต่โจรมสกามแบบเพียบแบบเจนที่ตามกวาดโยนแล้วจังใหญ่ตากวาดโยนจังกวาดโยนถัดกลายนั่นกลายโจรขณีกลายใบขณีแบบเจนแบบเจ้าจะจะโลกสองลวนมุ้ยอีทวายกลุ่มกระดุกตื้อตัวบายเนี่ยสกปรกจิตาเทนะท้องไม่กดเตยกับไหลนังได้ยังกดปากเดินทางไปข้อท้อข้อพินัยมองเดี๋ยวจังกดเอาเมียนบายเนี่ยลำบากทางไปข้อไม่ไปเตยไม่ชนะโปรไฮไอโปรนึกน้องจัดบอกกูกดกดตะลังทางในโยบายคือจังโดยธรรมะมันดึกลางทางกดทะเลาะเคยรุกเพียบบนม้าคือการไปเจอเงี้ยงอบรัวไปบุกซ้อมกดรองเพียบชื่อจับเด็กน้องสังเครียมโดยสารกดรองตกดังมองไปไฮไอเนี่ยเราไปยังกดบวงยาวทางในโยบายคือจังเอาเราไปยังแกะจุดก้อนไฮไอเตยโจรมหนึ่งได้คือเขาก็อัดอากาศเตะโปรแกรมมันโยนมาดังแบบนั้นไงในคลาสเทนโยบายโยธาจิกการบอกรัฐบาลเลยจอมเดียธาจิกการบอกแต่เนี่ยดักนอมประเทศทำไมทำไมนักสบายปุ่นเนี่ยเรียนโซนนองสาระนักปุ่นดิสันก็โยนจังไงนโยบายคือเชียร์การเงียบบอกปุ่นเนี่ยการการเงียบเชียร์โอ้โหอย่างตัวแต่จิบันเลียเชียร์แต่เฮียนเชียร์ไตรเชียร์ขณะเมฆคมเมฆคมเชียร์จะไวแค่จะไวสำหรับเชียร์ในยุโรปไตรหรือท่าปุ่นองกาเรานรทาบาร์ก็ได้องกากราทาบาร์ได้ตัวแต่การแบบเพียบบอกเนี่ยเอานั่งการเงียบบอกเนี่ยเอานั่งบรรทัดนโยบายก็โยนจังไปเลยเราไปยังในดุลกซองจะดาวในเนื้อสับธรรมนานตัวระบบโยบายรวมโยบายชื่อการนี้เราบอกปุ่นเนี่ยดักมองเนี่ยดักมองไปถ่ายจังตัวเป็นเตยอ่ะมาปุ่นโยนทันจังเลยจงมาปุ่นก็โยนทันจังอ่ะ
dương dây bị cai vô khâu bao cụ kê à lấy dương bằng dây khi dương bằng đòn tay ở dây bay bên đây tham bệnh nhung tham ăn có bụng toàn sao tiệt này nhung bụng toàn sao tiệt à tham ăn được âm pi mu là hai pi bay ở dương màn sẽ đập hoặc dùng chờ này nha u thọ than nơi non sọc dương dương nơi chung khi nãy bay tận đông điểm này dương miền sọc cột nhung dương miền hộ miền trọng miền lợi đa miền tì pe miền sala miền ca chu và cai thì miền vạn tập hiệp luôn nơi thua buồn còn tại ở bay đây bụi dương phát cứ này lại chấn này đối tham ăn luôn miền cai dương khâu tư khâu tư và bật rừng ạ có phong là thọ bật rừng bà bạc cam về trang tới trang tới vòi vụ trong giấy thả rô plơ cai rô plơ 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 cai phép quân cả để đa chọn quý si chọc nó sao biến thế và ta để bánh hát đến ca dô plơ chất khó bằng đủ mà đúng chết cả tục cả tục tờ đi sạp lời chất dẫn bà sân bà sẽ thả nập hiệp sọc môi đại dụng bộ si dụng bộ trái với bàn tay mà nó bị bạc lời chất ở trái nữa ta sọc nó mình bánh hào thả nơi mình bánh hà chẳng vì nơi mình bánh hà chẳng dùng rô bánh hà bỏ mà nó bị mình phép quân cả cái để mấy thảo thì dương si biến si miền lại đê miền lại đa miền sa la miền thăng long miền lai ngầm san miền sa ba tập thiệp có sọc tới là hôn miền trăng tây này nhung về pẹp quan phải chặt đằng phong ạ ô thọ nòng sọc nhớ nó miền mà đục cả rục chặt tràn miền phụ mà cha đặt thẻ tràn miền phụ cầm đất ạc rọ tràn miền phụ sa ha khô khơi phải chặt tràn có bẹ sọc này này đấy từ thà sọc nhớ về bạc này về cha đặt thẻ về mà đục mùi mùi cả rục phải chặt tràn cái điều trong rục đặc này anh nó có chi tốt đây mình chắc này nơi khnông sở mai bột tạc gì bột tạc nát đấy về đây bộ tra đăng là nhôm tụi bay thả bộ chụp pre đây bỏ ở bên pra ở tập pole ở tập rất non điên chụp pre nó rồi thả pra cầm lăng cài chụp pre nó mới chui sang bay tận những điểm này bao nhiêu đi thì mỗi một việc à thì pi vị thi nó bên chi vị thi chui trầm trời bộ pole này tụi bay thả bỏ chụp pre để dương cho nam bay thả ô biển rất để dương chưa cận chưa họ ha cầu đợt đo chặt vài chẳng cho có bỏ mình chỗ một chui chặt trái bay chặt bao nhiêu trọc đây rương bao nhiêu cầu cứ bao nhiêu ông một miền chui dọc phía bên mặt đó bay mặt đó sai đường sẽ cách bao nhiêu để biến thế này nhung rồi thắt sọc nâng cao trong băng rèn chul biến sẽ trời liên biến của một men để châu chui đây tìm mũi ai phòng rồi sẽ chui băng hai chui lan đấy tìm mũi mình ai tìm phí về mình men chỉ ca chui trong trời nòng điếm chỉ bè đào phê giang cái của quân trá rương để vô bay sọc tế bẹ con nâng cao đệ đa cho ông quân si chọc sự bắt phía bò tế cứ chỉ rương là bóc nhẹ là cầu cứ chỉ rương là bóc sát đại cho bom trai bò riêng không có tên của anh này anh cắt tóc được bàn sóc cơ đơ là anh bỏ bẹp bỏ được nằng còn tay của cô chui bàn mà này thông này thì bí cứ cá chuối rồi đoạt cái này tốt lại chất nè tỏ đấy chứ sao phải toàn hà tốt bằng mà nấu viêm mấy miên là mà bài thì ai à, dưới đây ta cho ông quý xin cho các bác khăn của tốt tổ bố những kia nâng tôi bay tham biên trọng miên ấy được thật tế dương tôi thật bị xin với lại chẳng là cái nơi thật biên tốt lại của chất viên bên bành hà toàn đấy nhưng khởi nhận tôi cho ông co ra để có tôi cho ông co nó mang có ốc gì mình. Mình chắc là chồng nè sập lạp khi nó ngồi với con ọt xì mà sập lạp nè chồng nè lô của bồn câu kê nó ngồi với ọt xì phát xì là thầy thừa chồng rồi chẳng mình hót tên chồng nè đài cho đây kê nó gọt phát xì nè mẹ đài cho đây kê kê dùng sáng người ta quật rồi xì khi bán anh rồi xì bán đấy anh kia đây xì đây heo nè thì cho đây ấy dần chẳng mẹ hót tên chồng miên xì đài xong nô số thả bảo mà nô miên xì miên trong chẳng đáy mình còn đợi miên tục thả đôi bàn tạp chẳng thả tục bảo mà nô mẹ cao chánh thả bị cao ọt xì ở trong thì vì phép bón khơi khăn phòng đó là phép bột ra đấng và ông mình ái rồi thả ông mình trong chuối thả dẫn cho đó sẽ lấy tục bỏ mình ta mà để dạ ca để đá cho quý gì chọc tề rưu bỏ này là có cứ rưu bỏ này là có nhưng một phút thời ta đang mấy nơi cao nam bộ chẳng bài nợ trọng chắc này mẹ đi bỏ bằng áo sử mạng tập hiếp cầm láng phê và lía tất cả trang của má nó bỏ đó sẽ lấy chất bỏ đủ nhưng cất thả bạch nếu vô bái chưa bao giờ bắt từ nếu vô bái cứ chia vị thị đó sai bánh hà bao nhiêu mến vị thị đó sai bánh hà bao cô của bà gì bà nhôm nơi mình ai đấy ủa thật là nhôm chưa mà nuôi prey nữa không prey mình ai nhôm của mình là vô bái bài của cô này cho bởi bởi dừng việc chọn thời thấy đến bàn gì mình nhôm cái nhôm tất cả để đa cho ông quy gì chọc rùa này tất cả chặt rùa tất cả cũng đâu chung kia tất cả là một gì chọc cái lại chưa đâu cái lại nào mình chắc này tôi bây thành nhôm chưa mà nuôi prey mà nẹt được không prey mình ai đó cô tới tại thôi đường này mày đừng mày những dương luôn nơi mình ấy có trang tay miền ủ bài miền việt thi hai trên đã được quan làm bài đọc sai tục bọc luôn này luôn nơi mình ấy có miền này vô bài này nếu vô bài cứ chia việt thi đọc sai tục bọc mình đúng mình đọc sai tục đọc bọc cô của bài sai mà thì nè về đây dương luôn nơi chung thì chỉ có miền này vô bài bài cầm này ủ bầm thơ ấy bầm đâu thi đọc sai tục tới dương luôn luôn tới bị ngọt thì tục tràn tục đã bị ngọt không nhưng mưa cua xa bao nhiêu mưa nhưng luôn nơi cầm cầm bao nhiêu bọn miền cầm đất ở miền việt thi ở miền trên ca trên ăn được bọn bài này bài đó nhưng luôn cả đó họ đấy nè về để dương luôn nơi chung chung cái đấy tất cả chỉ bật tên mỗi ca chỉ thành cô mỗi dương mình ai luôn nơi đây ăn
ắt miên khớp bôn ắt miên vị thi ắt miên ộp bay ắt miên tầm loa rồi nợ miên ca chặt chay ắt miên cả tạp cái gì của rồi bay nó bảo cả nhắc đầu bây giờ rồi nơi chung khné vị tới tại miên vị thi nó cả đo sải pành hà cùng cả tại vô bài chết đó nè nơi vô bài cứ chia vị thi đo sải pành hà tốt rồi bỏ mà đùng miên bài dương được không có tới ai dương dây được có thể dương cho bèn phục đồ cái thể thì cần có thể dương sầm lúa số tha tốt bỏ mà đùng nó vì miên tập đẹp quan rừng đây đa cho quy xin cho cái gì này tham mấy đấy vì miên là chơi không đi phong à nhưng cái sầm lạp của bố đã sai tập làm chín năm của ông thằng cọt hôn rừng đơn chiêng hỏi cô của ông vô tha cả nạn đo sai ở đằng bàn tới vì má đằng đo sai cài đài u tập đo vì không bàn tới u thọ nó bảo mình u miên pà nhà tới mình u lo nó sẽ cùng tràn tới mình u miên cả lại bong tràn cùng tới mình u mình khôi mình khờ tới sau nó về tới làm đóng mình cao mùa hai mùa tiết hai phục quân mình ai chui bàn kho ô thôi đừng bay tới bao nhóm nhỉ mình phục quân trong chui nhỉ của chuyện cả prà đập chỉ phục quân chụp bài chụp tất nhỉ đa tay nè sóc nhỉ nè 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 anh phải ha còn anh nhé anh chụp ao vậy này bài nữa này họ là tiền biên phanh hai thì luôn tôi đang thường đi một viên có thể chắc lại phục quân nó mà rèn pèn cái này phân ai nhổ ta bài nâng cao đó họ chấn rương này vô bài này lời cài này tục lời cài bảo phụ nhóm nè rừng tục bài lời cài bảo phụ nhóm cứ phụ nhóm là ngay còn tới ở đây đây bảo phụ chui bán cứ để vô bài lời trật lời khnồng những sầm nô số tha sai tập ram chín năm đầy bẹ ta bảo ông thôi để vô bài đấy tham để vô bài đấy rồi để vô bài trong đây trong tới cứ vì thế đó sai bài nhà bảo mình nô bài dương nơi mình ấy có đó sai bài nhà bài bảo cùn bài dương nơi chung kia có đó sai bài nhà bài phụ cận nè ô đại đầu si cầm hôn tụi mình để vô bài bảo phụ kia đấy nhung bà kia mình miền có bốn miền vì thế thế đầu si mình cả mà lấy cái đồng hồ mũi nhiều rồi đây chỉ cua xá vì nẹp đây một bốn dục láng để bao cất đường vị thế nó cao rồi nhưng trăm con cả đây là bây giờ nơi có tê chung khné ba bình miên cấp bốn bình miên vị thế nó cao ba sai ba nhà ba vị thế càng phơi không càng phơi cái ta có thể dân từ một ẩn cổ đoạn dân rung cả rồi cụ dồn đoạn dân rung cả rồi có thể dân từ một ẩn chẳng là vô bái á thầm rạp nẹ sọc đôn tai dân khác còn vô cho lòng thà vô bái cứ chi ti liên này ca chul khné rồi viên phụ nẹ khlang cả đào dọc xây đường xây là về quạt cận những quạt phao ảm bơn á, luôn quạt còn châu rúm câu quạt còn quạt hám, là về mực hơi lục song vẽ chỉ bơi nè, sao vẽ bơi thì châu rúm chẳng đấy, quạt hơi nào vừa khóc, nên đặc biệt nâng hơi của thai luôn tạm đồng thời. Nị sát khác quạt vô thành để vô bãi cái ca bỏ ra tạ ba cái ca tập bộ đại căn ca nghe đặc biệt những thầy đặc biệt quạt mềm là đúng không? Hot đập bộ là bảo gì? Nè đây sẽ được cầm được khóc nữa, sẽ cầm được khóc ạ. Nông này trang trang nghe để vô bãi cứ bị thị đo sai bài hạ bom đủ tiền. Sầm nô số thang được nông bên nông nhung rụng nếp chỉ mà nô được chỉ sạc áng tạm mà đúng thay giống tăng pì mà tạm mà đúng hãy dùng nô số thay nhôm group nên biên bản hà đi miền bản hà biên chế này rọt tập pì ban này bản hà nơi không điện mà bài bản hà rước bài tập nông dùng đấy đây đa cho ông quý sẽ tập cảnh mà bài tiền mấy đấy sầm ra một phút ta bọn chui ban bài đấy bài hàng không tập dạng hàng cái ban địch tuổi hai bữa chui hàng không bán đôi chui hàng cái nhiều chỉ sợ phải thôi sầm nô số thay ba một phút chỉ nặng nhiều bài đấy ủa là vô bãi cái thi đo sai bài nhà bảo mà đúng càng làm xa càng ăn đấy cứ chứ càng pin nó cũng chứ về đây là sọc miền bài nhà sai tập làm cho nó về cả càng bỏ cái cứ đo sai bài nhà lần ban mùi phía thâu mình đây chắc ba bộ phốt thì nãy vô bài đấy ta xa về ba bộ phốt chi là này ba bộ ông thường vô bãi xong của tử hỏi thầy thật vừa cho hai đứa bạn bị khâu xong cho luôn đo sai bài nhà bảo mà đúng bị cái tay chỉ khâu sụn núa đấy nhá ba bộ phốt chỉ cứu thì nãy cho luôn vô bài đấy tử nếu cho hai đấy cô ta vẽ bảo một châu rôm sẽ cam một phiền đo sai bảy hai bảo mà đủ đấy mình có khẩu nếu mà thì dễ đại bởi đường ca châu rôm đo sai bảy hai bảo mà đủ cái này sầm đạp lô ong na dầu phiền tha sa vẽ bảy đấy sao phải châu tự đằng bay tập phải chơi bộ bạ trong chiến tham phải giá đại mình cứ khâu tới mệt đấy ai đang mệt thì vô bài thế ai đang ai mệt đấy nè còn mà lòm mệt thì vô bài thế nhung nhưng kết hợp vậy ao thì nhung chơi châu rôm được không bộ bạ hơi viên ca chơi chơi và cay chơi đau thưa mấy ao thì chiến đang hai thằng vô bài trước đây nhung thưa mấy ao thì chiến thưa mấy ao thì chiến hỏi thưa tôi tăng mà thật không nhân tên nó này là dụ bài nhung cực thành chất này mẹ thì nhung mới bài chạy có khả năng mẹ đấy nè nhung chạy mới là ta sẽ cầm một hiệp bài nó hai thằng dụ bài sẽ cầm một hiệp bài nó mẹ dụ bài này dụ bài cứ vị thế đo sai bài nhà cho bậc ca châu tới nó thôi bài nhà thông chỉ muốn ta chỉ là dụ bài thì à dụ lên lên nhá tụi bài miền các bà là miền sợ đây ọt sợ đây kẹt chụp đây mình kẹt đây chỉ một cô ai cái chôn đấy là thơ cá tầm nang ai đoạt đây nhẹ tầm nang ai mà hai chôn đấy này ai cái chôn ở đây sẽ cầm một hiệp đây châu tới còn tay bằng co bài nhà thêm đó mình ban chui sầm ra tụt bao tê sao ta chia nhiều bài được nhưng cũng toàn bài chạy thà lột xong được hoa cuồng cua lột ấy nữa về anh thuê ai trên tới nó sao bằng co bài hà thay nó sừng công ta chia nhiều bài đại thì ta cam phép anh chia nhiều bài đại thì à là gì lột xong cho
anh nông niêm lục xong thấy thà mà cho rùm vô bài còn đâu về thà cam phê thứ tương non thà rương thải ta chưa được vô bài đại thì mến đi rồi được vô bài chỉ vì thị đó sai bánh hạ bom rùm thải nhau bộ đại châu tây dục liên thà ca ra bộ đại tây châu bánh chay bạc bộ đầu chuyện thà na trong thà mà chén nhé trong thà dục phải giao ông pi công ông pi có thể bọc luôn mình bên trên vô bài cái nhung nên mình bên trên được vô bài thế và là giữa mình vô là vậy giữa bên cạnh bánh chay cái đây dừng chơi thà ba ta thành vô bài chứ này được về luôn ai bị sọc anh nâng phong tới có phát luôn anh chân ở ham để tay để chỉ phải nhận bọc luôn ở chỗ rung tiết ba tầng lộn xong nó sẽ tham cuộn tiết vô ra thoải toàn ta bộ dương ai để vô mình đây để vô bài đôi mình đây nè sọc dương gì về sẽ mình trang trang chấm non học tập hà sẵn đi có thuật bạn sẽ bắt đồng kiếm của cái bao quát tập lần đại à cả bao quát đồng bên chỉ cam phim vô bài để chỉ cam phim một cô tập lần mà giang mò bị quát bán khơi như lúc phim thạc phim chứ cứ chua bậc cay kia phải chơi nhau phải giao quát có thằng quát thằng này vô bãi cứ chăng chăng quát sọp nè mình châu chặt tê hãy quát hàng con trai bỏ quát thì mỗi màu châu chặt rừng đường phong thì phí vừa khách luôn mạng phong quát chết thành dây cơ con quát hàng càng nghe bỏ nẹ thông tê và lại nẹ lăng ấy chắc là càng nghe đó nè ừ sao bậc khơi lúc xong nên kẹo chữ bầu thằng bản nạc bài thằng nẹ ngọp ấy chẳng chả đám tay để chất quát nè con trai bà hơi chan bài nẹ sọc rụp tư sao bà tên chẳng lẽ kết mạnh bỏ rớt tổ chức đạp chất quát thèm tiền anh nó gặp rồi ấy gặp rồi tha ta bộ nhóm ai để vô mình đây vô bay tha đôi mình đây làm rạp thì sạch rác còn ai vô đây thay vô bay cái càng nghe bò rọt à giống bậc cao tập pin đã càng càng nghe thế giống bay vô đây thì mình á vô bậc chuồn mũi đáy này thì sạch mũi đáy này bay vô đây á vô bay cái ca bò đẹp đặc non đẹp càng càng nghe tầm này sẽ cho dương ọt phòng đào tọt cho cười nhọn thì bắt đẹp tọt cho này đường bậc tết và cô lịch kỳ tầm xong đi vô bay chia về thế đọc sai bài nhà bò mình luôn giống đâu phải khơi sang ta sẽ tới gì bài nhà đây tới gì bài nhà cầm toàn cần về đường bài đâu sẽ thấy gì bài nhảy bài nhảy miền tây à để đào trồng quây khoa si khoa chọc rồi nơi chùa bậc cai khi miền sẽ đặt nọ và một khoa cào miền kia liền tiến nó có bài nhảy đào đào tới chạy thập thầy lại cái đầu rương ở miền đại ca tiến của bài nhảy đấy nơi không có tê dù tới đâu xin là chúng ta cro tới chụp kẹt cây con co chào rất có bài nhảy cả ruột chán của bài nhảy trừ ta hỏi đầu tiên phần ban ở miền cái này ở bờ đông ở miền này chia bán của bài nhảy rồi nơi các bài kháng mùi đầu rương mũi miền nào chưa đo sai anh sao chứ của bài nhảy rồi nợ đặt họ nhẹ nhàng là trong thời thơ tư bị bạc là nó bạc bị cô đào chẳng hạn của bành hà mình chẳng vâng mấy bành hà nó mới tập hết năng nào này chúng à bành hà bay thì biết gặp lời trận này chúng để mà bạn xui lấy lấy thà nhận lột tập tiền chơi cho ba thằng lái ra nhận oxy này nhận vô cái bật chặt cái co cái bay nên thầm lặng nên cặp cái co bay nên bay một bay một rồi lột bành cặp chặt nên nó nhận ra oxy chẳng này ừ gần bực mà bị khoa xí chẳng này chúng mà cầu hai chẳng này mẹ đi ở na tiền tử niệm lô của con kế nó mà bị ọt tì chẳng này bạn ta thường chồng ọt tì chồng chỉ phải xem đại dọc đây ghê tầng hai ta để có ọt tì về bị thật lòng tiền nữa vì đẹp đây con rơi xin ba là tôi thấy chẳng này ọt tì nhất số tha phục phục tốt nó mau bị na biết thằng mau bị khóng điện toàn đấy sau clay tốt bọn mình nó miền pi pai à cai này mùi khóng này mùi của con đẹp ta đang có ông chui ban một cái mình chẳng bộ đẹp ta đang có ông chui ban một cái thao dù khơi tha bởi chui đang bán ma đang chui cai mũi tiết cao hai tháng kia chưa bộ phốt mình ai chui bay lơ thì nó bị ọt mặt kia chui thì phòng đôi chồng băng răng chôn tôn đai nhá một bộ đại nam mà chui chui điểm cao đồng bộ thung trong chui trường cao đồng sao mày bèn sai ta lại bỏ bèn sai ta lại bỏ bèn cạp khné bộ quân bên chui ban đoàn tích xa chạy tới cầu đại chỉ quân quân bỏ bộ quân tới ban được cầu được tây châu từ bay lăng tích đoạn được cầu chạy qua hay bọn quân đây ngô ngô nẹ họ nẹ hà từ đâu còn có chạy ba muối nữa chui ban thì mềm trong chui thì trong chui ban cần người à lấy những ba quân một chỗ tới cho bao nhiêu bọn miền bèn chỉ tìm bơm tới nhung miền bèn xây nị phong cột phong á mày dương à rẻ nẹt ta ông đong ca rồi cô thấy bà làm mày nông chợ riêng luôn tề bà đang chợ riêng luôn mía prum rồi cô thấy à thì tên đi nô bèn đi bèn đâu mà đấy nẹt tặng quan nó mà chui ăn trắng đây mày chui bán được nè tôi bây thả tròn chuối đó có chui bán đây vì ở tới ruồi bị hốt mặt thiệt nhớ là bọn chui nè chui đào vay nè để chui bán chui đào sạch tệ và nhá chui nông lời tới bọn chui đã đốt tốt lời chặt thì lời cái bán thì tụi sở nữ số tháp ba của cô chỉ nhận được vô bài đấy hay đấy mà bị khổ xong mày nhận vô bài ba của cô thôi được vô bài khó khó cho sai tập làm cho nắm dần vô bài chui đó sai bài nhà bỏ mà đúng bị đầy bị buồn hay đấy ban chỉ sai vậy bà cô châu từ thưa đường đấy hay từ gì không màu phí nẹt sọc ai nâng khuôn ai như vậy mà chứ màu bị lâu thưa từ bị không màu bị cả ba ai việc cụ từ cụ màu bị không là việc đôi tha xe mùi từ vô bên ta không mau gạo bị bẹ chứ bị đau từ nát khơi đặt mau thôi mau một viên khơi đặt mau thôi mau ngọt đúng không cho bảo bên ta về qua một phép là bị bẹ hai cái đào mưa mà cứ bị ăn gì đi xây cái việc bơm này vì sẽ cá này
dáng sầm nua xua thà mau bị xe ai nó bẹt bền tá rồi môi còn mau bị phục lỗ nó bị ăn bên cả lại kêu sầm đầu đôi khi này mau bị nặng sầm dương bẹt bền tá rồi dạng bệnh rồi môi còn bị mau bị bơm khổ sống rồi khổ bỏ và chuyện tình nhôm tử bài anh trai đại thá để vô bãi cứ chia vị thế đo phái và nhà bỏ mà nô bản nó bá sự cam và phép là bỏ nhà nam mũi châu tới coi là bỏ co rừng thái này nhôm mình bên trên thì vô bãi thế tụi bay bẹt chỉ po đấy bên vô bãi thế bẹt chỉ po đấy mình bẹt chỉ po đấy sự cam và phép nam mũi để châu tới trăm tái bằng co và nhà thèm mình ban thầm ra tốt đời bà ca nam mũi có mình bên trên thì vô bãi thế tôi từ bữa nhà ro làm phơ bỏ nhà nam cái đây ở từ châu tới đồng bay đo sai bằng hả bất chỉ bán được sai tốt bằng hà chuồn tận bến bệnh nâng cực chế thì bạn nhưng mà đáp toàn đấy hả à. Lấy cái tham này dây pi rương cá bao trọng thì miền nhóm quật ngon có than lục xóm này hay chỉ quật bàn từ khơi bật từ ca rừng lô được ấy nữa quật một số tham thà lục xóm bao trọng khó đẻ số đúa nữa đi còn lục xóm bao trọng khó đẻ đi còn lục xóm còn từ đâu bạn để luôn anh trả lãnh khó đẻ lục xóm châu rôm vô bài khó đẻ sao là nữa nữa tạm cha tạm bây giờ chụp kia chứ à là tham ăn dây bị rương khâu rương trái rương lưỡi bột cua lên trên này dùng nhường dây té tu thân đi ấy vậy nhảy luôn này cho à tham á ban tờ xế được con nó thiên là bọt thả cá bọt sao để trái tụm lại bị khô xong này thì mỗi bọt đó sẽ chạy vào nhà cả bị nó hô pê bọt đói ca vô đầm bọt đói sơn tệ vị thí bọt đói chia thành ác sợ chật ta sẽ ý kia trong dây thả mạch nè à bay nó trong dây thả mạch nhô tham ăn lớn chưa chậm nào mùi ô thoát được miệng này tham ăn pì nhá nè pì đang viêm miếng mũi viêm miếng mũi viêm mũi xóa mũi khăm ảnh nhớ là phần ba ao rước nhổm phần ba vật thô pì đấy nhổm mũi miếng xóa mũi khăm ảnh mũi xóa mũi khăm ảnh trong giai thang mũi ạc rõ mũi lò hao dước chẳng bách tơ tơ rước mùi sản đáp luôn nhổm á mình thay nhổm màu bị bạn na nhổm côn trăng na đâu nhổm rưỡi để thay nhổm cà rốt như tôi tát đó hay là bỏ đại trời rước này tập pì đi à mũi thanh nám à mũi pull à mũi pull mũi thanh nám à hào dương trâu từ đó hai đứa mình trâu từ đó rồi ai bị cao rốt trâu do nó một phía ba toán mình thay nhôm mau bị bạn nè mình thay nhôm gì sấy thay nhôm được sấy nhôm sao luôn ấy nhỉ cùng kết kê thoa nó người mơ bị khuôn ai được mình mà chạm vô khuôn ai cao rốt đó hai là bao nhiêu miền tập pi để ăn miền bay gì hai môi chỉ tham để nay bao dương mưa nó cứ đặt tham chứ mưa là sọt tròn chứ hình tròn đấy mơ sẽ lăng về cha na tới mẹ na khi bà qua về dừng mơ đôi mắt tròn khuôn này tụi bây thằng đừng công sạp về cái đấy mơ đôi khi thả đi thằng nào mà đôi bên đấy mẹ đây anh đi cột ông hay anh đi mặt thằng nào mà tụi bây giờ thì điên cái đấy xuống một lần ai ta nhôm được rồi nè xuống một lần ai ta nhôm được rồi nè rớt đau chết tận na sợ chết đất đấy bà nhôm mà rớt đau chết tận na sợ chết đất bị thai chết tận na sợ chết đất lòng tí đấy nè cứ pong ai bị lo lắng cà pong ai bị lo lắng ai thai chết tận na sợ chết đất toàn đấy bị tha rơ đau chết tận na sao chết đất cứ pong ai bị lo lắng à bởi dưỡng ta rồi phải là bom miền pì mũi tham mũi mũi pư bà rơ đau chết tận na sao chết đất ta nhôm rơ giảm bệnh nhôm rơ mũi này người ta rơ tham đó nè rồi bộ mũi so mũi má mũi rơ so rồi rơ đau chết tận na sao chết đất nè à lại u to mũi tiệt chọc nè ở chỗ bờ pì nó tham đấy tham thằng pì nè rơ thằng bay cho anh đi của tham anh đi của tham anh đi của tham đó đấy và tại đôi bên đêm nay mà lớn chẳng việc mà như thế anh đi về miền bắc tập hiệp tây anh đi về miền bắc tập hiệp tây tè cả đàn cái miền bắc tập hiệp trà nhớ bảo rước đây chơi tana phải chơi đặt viên bay nó được ba tầm muối ta nhớ một đường muối này nhôm prau sập tè rong prau chìm hôm to luôn rước đầu đầu chất bọc luôn là rước thằng nông chất trong bạch lói bạc bay nó còn tham và ta nhớ mưa tới khi cái đây bảo biết khi bắc tập hiệp bảo biết thả đấy không chuyện kia nhưng mưa khi đó small tròn chẳng bên nào prau đấy nhưng bên kia còn riêng đấy nhưng mưa khi thả chẳng đọc bây dương rước đau chi tân sao chả đặt bị tha rước đôi chân này chi tân sao chả đặt trong dây thạch trong dây thác pong ở bên lo lại rồi anh bị cao rốt bằng rước thân nam bị lo lại toán đấy chẳng bao nhiêu rước đau ca dù đầm rước đau chi tân sao chả đặt rồi viên ngập bay nữa này lo tăng bay này lo tăng bay vừa trở miền tăng bay còn thang vì miền muối còn ba ở trường đừng ta nhiều rước này nhiều rước mùi này này thằng ma chơi bên kia cho bớt ma rước đi bắt rồi hai thằng bị tay rước chắc nhôm dương xua thế này bà dương rơi hàm môi nâng á bà tham cái đấy nè rơi hàm nâng miền đây tha tham nó bằng ca sọc bơm đỏ pi tiền được giảm bệnh ê lỗ ai miền rơi nâng mình miền lỗ ai sọc bạc sọc cả na pi nâng mền
nhôm chay được luôn này nhôm nhôm cùng vô cái bàn kia nhôm chay được cái bàn luôn này bà nhôm cà rô hỏi thắm miên là bầy bắt rơ ban cả mối đại khơi thảo mối đi qua ba trên kia đừng điểm này khu trên kia chứ nè ở xa cả nhôm rơ hẳn đứng rơ đôi chuyện tận nam coi chở đất rơ đây cao vô đâm bọt luôn vì miên này thay nhôm nó sọc bơ mà pi đằng mềm bà kia chào thấy ai sọc bơ mà pi đằng ai đằng ai đằng trôn bộ ai đằng ăn cả tết ai đằng chào là pi tiết sọc bơ mà pi tiết ớt mai ớt hiệp nhôm kia chào chẳng cả đây nhôm chào luôn ai chẳng cả đó nếu thay bà kia chào thế nhôm từ tôi được bạn đó ớt đi à lấy bao bay nó ngập lo tăng bay vậy sao cái dương khơi thả cả đá lo gì kia khơi tròn vậy nhưng khơi cho small tròn trong gì chứ nó sao từ dương dầu vậy miền đây thả dương nó cập bông tập co rương sao là pi tiết chứ này sao là pi đó này cái chào đang nhưng từ tôi là bạn ạ ừ thế vì bên đây thả dương nó trộn bạc phụ thả pi chân tay gọn trộn bạc trộn phụ như những con man thịt à phía xa thả trộn bạc trộn phụ nó trong gì thả vì đang thả trộn đấy vì ở bên khóc trời vì ở bên hại xong rồi thì trong cả châu vì thơ bách áo tạp bay anh mà hai châu bạc bộ bằng trời hay sao bây giờ ta vị tháp bạc bộ cả đây rửa cả đá châu bạc bộ gì trong thời ớt à lâu bạc bộ ở chỗ tịnh của trời rửa trời dây từ mũ thô tạp bởi lột xong lột xa lâm khơi đá ngạc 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 đi ó vì vô thả chân á sao bởi lột rửa này để cạo vào trong trời rửa lột rửa cho mùi dân smar vì smar thả mạch nhôm ai rồi khả nê thọ bởi kênh bay lâu nữa thì chào lột thả mạch lốm mà đâu bạc bộ như trong cao đó không ba chỉ nhớ mà nè nhưng còn mơ cây còn mơ lâu mơ bị ai anh vinh và anh cho đời giống dạng kia mà chào cho anh cực thầm mình thử thì thằng ấy đúng anh mà có bạc bộ như trong cao đó không từ tôi giờ bạn đấy ớt bán đấy chắc là bà ca rứt rứt đau chi tần nào phải chờ đợi trả phải toàn vì thà chi tần nào phải chờ đợi trong việc cho mà bị lo là hơn đau smart trong cũng cho nó bị lo là hơn bù dưới cả rồ ấy tháng miền bảy khơi muốn đi lo gì kì nâng cập bông cả dây đừng ngả lo đừng ngả lo phong ở chỗ bờ là bom miền tây ô tô thả mũi tháng năm mũi tiết đông đông chơi đấy cho thứ thập tư ở sao phải dương rơi vô tháng năm vậy mình chỉ muốn thằng rơi đâu chỉ từ nào thôi chứ đặt cho biển o lại rơi đây cao vô đầm chẳng là sao là bom miền tây chưa đâu về dương rơi vô mùi chẳng sạm miền là nào khi mà chào dương thấy và co bạ hụ ạ cả tệ lầm yên nên nia ca như trong trời gọi ở đây ở trời gì dương của tôi trong bán này ở không mấy bao vì tao ta chẳng tầm nào nó tao thành chẳng à nấn này gì vừa đứng máu đứng sò phong mà cho bực vừa cho ở lại vừa mình gì vừa đứng thả lo thằng bay mà đây thằng vì vừa chuẩn biên thằng bay còn hai đôi bên tay chẳng đi còn ba chuyện kể dương tao lâm thời chẳng cài vô đâm cả thành chẳng tụi bay dương kết trả lo vào đây nhỉ ông hôm nay dương ón dương kết thành chẳng rồi smart tròn này tháo cho ai chuẩn đặt để thi ra mấy gì vậy tập pi thế này chắc bận u thọ bận lột xong cho nó thằng pi u thọ lột xong nam muối cái nặng tạm biên bay chẳng sao bận lột mờ tới cái à tại tụi thả lo thằng bay cho anh đi khỏi lo anh đi khỏi lo bạn anh khởi thảo mới lo những cái gì lập bị chết nhung đại dây và lười bên đây nhung lười bên đây nhung nhận nơi mưa là nhung nhận nơi mưa chui cầm mình bạc mặt nơi lười bên đây ở đây vì tàu tham ăn dây tới tốc chào là nhung được sạp nè nhung mình toàn miền tây mưa để sạp bên nó có bông là bông hoa đây này nè mưa tạnh hoa bánh hà tốc chào nên nó ngay chỗ mưa bên nào các bạn này nhung nhung chui cầm mình bạc tiền mưa vì đa ở bên đây phải lột tham ăn dây tới ẩn lưới nữa vì ban bên đây nhung đã cho mưa nhung đang được mưa thôi nhung biết thật đào bình đẳng nhung chia đào bình đẳng ở lưới nó hả lưới to tiệt nhung nhung mà phải chịu tận nhung nhung chia ra hai phò đấy dưới cả rô dưới tất cả tháng năm hỏi miền tập pi đi là bọn này dùng bông bông dưới này dùng mưa khơi tới small trong tháng muốn đi tháng năm mùi nít chia một mẹ tháng năm đi đập pi dương miền chia tận nào soi trời đất bị thay chia tận nào soi trời đất cứ chong áo đi chậm rãi làm của dương tất cả chia bao rốt tháo dương rước đây ca vô đằng mềm là cái chung mà dương rước thầy toán dương rước đây ca cất bao dương nhưng mà nó bao miền bây giờ mùi tháng năm mấy tháng năm mùi tiền mấy tháng năm thì mùi tiền tháng năm bao nhiêu mà rơi vào tháng năm ta rơi vào ấy miền bắc là những mưa từ kháng cự lỗ ấy rơi ấy giống là bận bát rung từ tiếc đầu về rơi bát rơi vào từ mùi à giờ bảo anh tam anh rơi rụp bát miền sài ra toàn lỗ từ sài ra còn trăng chặt ai chẳng này chỉ lỗ than bay cái rụp nia giống trăng rơi rụp bát chẳng à rơi anh chọn thằng lỗ bạch bao nhiêu mình trăng bờ thay nó không bị rớt thầm luôn toàn hải phòng đấy bài tha chưa lố rơ mùi na cũng trớ đó ai dây chứ ai bên hai khó đấy ai dây pát chẳng ngóng ai bởi giống miền lố còn bỏ nào bởi tam chất ấy bởi lố còn bỏ nào miền khó rõ thầm đồn vô rõ thầm đồn mình ọt dây bình lông lố tới dây bình vô rõ miền rất nâng cả ta bởi cách cạn này cách trớ tài phải ngọt ai thì chung rõ thầm đồn nhận nhồm ná đó lại đạp bạc lố phải sao bởi khinh lố tự bỏ nào đó thì chung rõ thầm đồn chờ chung rõ thầm đồn vô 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 rõ
bà nhôm thọ thế cả nam mình xuống rót thầm nói tên lúc có bao nhiêu bao cho nè à ai sọp giống nè u thọ bên lúc tôi bóp lúc đâu cho tầm mũi ý lúc bao nhiêu đường cho cả tệ rồi cho tầm mũi à giống như anh chua tan ai u thọ bên lúc nát mà với nhá tao lọ một bao nhiêu với tọ mùi nhôm nhá giống như là tham ăn chua mùi nhôm ai nhở tao thấy cái xa trong tôi được bạn ngó cho này nào tao cứu cho nè anh đi phong không đem anh vô bay là sọp tao ngó ai đâu giống nhở cho khi rót tao nào bạn chồng biên pê khai nhung bị đầy dương giấy trên tới dương tay và sang hôm nay dương mình vô cãi xong che thật cho ngoài kia tay và sang luôn lộn xong vô bài lộn bỏ cho nào ra đây lộn ấy thật được cái nạn phạm biên khai chứ à lời anh số ai giờ có đọc đạp tên nhá mà mình dương mình vô mày mình dương mình vô đạp đạp bên đó ủ tàu hồi à lời thương bây giờ giống sự phê nhô mai thương bây thamà bàn trái bước bỏ là chỉ bớt thamà lên bước công thức bỏ cho nào mày bà không tự bỏ chân áo thì không bị rõ thầm nữa à thế bỏ chân áo chưa ai bỏ chân áo rừng tự ngoài chồng ý trang tự rừng tự ngoài bờ rừng tự ngoài rừng mạch chồng cô phải dám biết sai sạc hãy đập bên này rõ lập chân áo cô chỉ bỏ cái rõ mạch tự bà tự lập chân áo biết này rõ cho sai sạc ấy cô phải tự ngoài chắc anh vô mình này thịt trao lại tự bỏ chân áo tự thả nào đập bên lúc rừng dầu muối ủa thó là bị trang tự rừng dầu muối là trang tự mình cục khoai tứ là cục màn rồi riêng cố nè ôi anh nhau chẳng bài là sọc rụt thật tức vậy từ nà kẻ nà con đi môn anh chứ mà anh cố với cho nó và chật với vật này cố à mùi bị bay vật này cố cố thương cho mùi đặc biệt cố cho mùi anh trao đầu tiên là lộ anh miền bạc bùi chứ nhưng từ thôi cho bác ông cất bư à lỡ bà là thà thà nà mà thà có môn mơ lô cố cố thấy anh mơ thật luôn anh mình cho bà anh từ cố lọc nào ấy nó đừng lúc cả rô hay tới cả tháng 5 chế ba rồi thà dừng đâu nó cố nhưng miền bạc nhá chọn bán cả đồng lò nó đấy ô mà đợt bây ai tới đó khơi tham nâng men tham, ê mùi tham mùi men tham anh được tham thân vậy, đợt bây rồi tham tới làm trên một bên cái chào đại bóng mới có được tham đó ai đang bạc bộ mấy, tôi cho bạn đấy mẹ đồng ật chào, mình giờ dậy, bởi lâu chào nhiều với nhau dùng ấy mà chẳng ra xa xa lâu mới có tập cho bạc bộ chứ, nhưng tôi cho bạn đấy, không toàn thả lâu nãy thằng đại với nhá, ở ba vị kia, bây giờ như cái thằng anh nhiều đứa rất bao nhiêu sạc cả thì anh nhiều đứa bị vô thằng tới của tham mà được tham được ấy vậy, mà đủ cả đâu tới đâu đông ai chẳng mấy. Bà mưa tháng năm họ ở lại dùng nô mùi tiệt cả tháng cho một tháng năm đó là bầy anh đi của tháng năm anh đi của tháng năm anh đi của tháng năm có là dùng mưa đứa cơ nhà đi cây đi khô anh đi còn bao dùng kia là đá đó về dùng rồi giờ nắng tá giờ nắng chung mùa tha bay chạy bạc phụ so bạc nhảy phụ xa hả à cả tệ mình mà gặp hiệp ấy chẳng chạy đá tôi đậu bà đấy nắng còn toàn mưa lô nhà mưa rồi này mình ô thọ ta nhảy bỏ nào dùng từ mưa đứa khi nhà bạc bầy tầng hai thì lệnh mỗi lệnh pi lệnh bầy sợ nhôm mưa tôi khơi là o anh đi còn o anh đi còn o mềm nào và có cái gì mưa đây mà tròn tôi khơi là o o con này khơi đàn đi còn bao nhiêu game mong cho bởi nhôm khô khoai cái đơn thằng này sợ màu vĩnh cái đắng cái đầu to cái đầm chồng mấy cái mấy cái bạc bội chẳng đấy mấy cái bạc bội mấy cái đơn đề ca mấy cái bài chạy mấy cái rơ a ca đấy không nhưng từ tôi cho bán đấy như vậy đấy à bởi nhôm từ tôi cho bán đấy lộ toán của từ tôi bị nhôm bán này còn đấy à lỡ tham ăn dây bường thả ở dưới đường đã xong rồi dưới thạc báo lộ xong tới bọc nào cá bọc nào đôi mặt định tới chúng ta bọc nào trầm trâu của cọp đói thoa mà bên này tháo chỉ đường trầm trâu còn mình không thể còn lòng niêm lộ xong đại chia sẽ một cố xa thiệt nè chia sẽ thạ bán tầm nang ở đại sóc tầm o mình bén cho hàng nè tháo chia một cố đại từ tôi có đồng nách bên đại sóc mình viết cái nào rồi tụi thạc bài tụi bài thạc tẹt làm toàn chặn bài tẹt còn đấy cổ mềm bài thạc dương từ dưới thắng bàn chặn bàn tẹt nhung ảnh của mình dây này chúng ta có cố bóng thanh đại sóc cứ chỉ đại biên cố bóng bị khẩu xong hai phía kia sẽ đánh lỗ đá bắn bát miền đơn đi cài thì sau bây kia thôi bọn thì mùi lỗ của kia này cất đơn đi cài thì cất được đơn đặt nè sọc kê rộng xì châm cua xa kê cho ngọt chẳng rúa kia nơi chỉ liên mòn đất bị khẩu sóc để cho mình cất được đơn đi cài vậy sau đó bà ấy kẹo dịp bó rồi nó đi xa kê sọ sọ bài sọ miền đơn đi cài à trả gọt ọt trả gì à lấy ba bị khẩu sóc chỉ bộ cuốn bài nâng ta ca cu sẽ lập sao đôi mặt đây chỉ một thằng cu tới trở ở miền nam cụ thể địa bàn trở lại nhôm bay cu đây sang tệ về thầy hòa toàn giấy đó tục mười thần cô đại phân tệ vì thế cô đại cài vô đấm nâng cô đau chết tận sau trái đất à vì mình ban dây ra à lỡ u thọ này nhá u thọ là ma bằng tua già u thọ đầu ngày bao nhiêu nào đây sao châu được không có tu bỏ đại kia bao nhiêu nào cho tao đó khinh bạc bảy tỏ đây nhá khinh bạc bảy sao tao đó thôi nhá anh đi còn o vậy cần hồi nãy nhá nghĩa bạn đi còn o anh đi còn o tay mưa tơ mưa máu vì công tầm biên vui lưng đang ấy vì sao đi được qua thế cứ đạo đây buổi đi đó chừng kỳ còn bài thì anh thọc khơi mộng chẳng đọc về sạc mà cục khoát dọc mối với trời tờ đơn chẳng bầm rướng tôi bắt nào đấy
cặp bà nhôm đầu thô bà nhôm đang đi khôn cha bay cái na mấy tờ rơi chứ à lại thà xua nhôm dọc lại nhôm à lại bơm ao thà rơi tới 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 rồi ngày qua chăn bơm ao tới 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 vậy đa cụ thì biết rồi khoát ai giờ say bả sa mấy lũ tôi cụ vậy rơi thằng oai anh à bờ rơi thằng oai những cái rọp lắc nào vậy nhau miên công tới rơi mà chỉ xua nhôm mà thà tự bọc nào đấy nhôm á bơ cái na mình tự bọc nào tới à bờ nhau miên khâu đỏ thầm luôn ai lục xong mi rọt mới bằng bọt nào ba nay bọt nào ai na tất cả tập cái cạn này cái chạy rọt một lối đây này ai nuôi bọt ấy rọt bọt nào xong mình từ đào pin tự bọt nào trai tam rọt thôi mà mấy đào pin từ rứa lâu châu tạ châu phụ thôi mà nhôm dễ dần ai chỉ tham mấy cái nhôm bầm châu tạ châu phụ tam nhôm ấy được rứa thôi nhôm rứa to rứa nhôm ấy tiền đẹp mà mới tới nhôm ấy lo thôi rứa nhôm ấy nhưng mà châu tạ châu phụ chẳng ấy rứa còn rứa thôi quả bỏng còn bao gì đập thành châu tạ châu phụ nhưng chú đặt để chứ à ở lại phải tạo thổ thà cái đó là khơi bay chứ tụi bay thằng quỷ chuẩn biên đang bay cái đó bắn khơi mũi cái đó bay chứ đau chết tận na soi trời đất cứ thằng cho ai bị lo là cũng cận chứ này nhìn cận đây nè cận cận đây xây với nó mấy thằng anh bảo mùi thì chỉ nhất là bay thợ bạc mới đi đang chết tận na tôi trời đất bỏ vừa tích tôi ở vừa chút nên ở vừa đi anh đang bán chết tận na tôi trời đất cho bà con khơi thầy cho ai có tiền lo bay tụi bay anh vẽ cho bò cái đấy cho ai có tiền còn bay khơi mũi đi còn bay chứ biên biên cái nào hết khoái rớt đau chết tận na soi trời đất rất là cài vô đăng ru cận chẳng vô là chẳng cụ thọ thà vô không chó hôm nay mình một mới không chó có chúng ta hơi đại ca vô đang bọc luôn rất đòi sang tệ vì thi bên đây thật từ bọc nào đang cất tập trong chợ tệ ban sập đầy như thế lòng điểm chịu bộ cô xa thiên nặng tầm nào mà chốn đó họ mở một chuyện nghe chuyện ngang xây bằng hàng kê bằng hàng ấy với anh kê cho họ miền chẳng này lòng chợ cất tục sạch lộp họ miền mọt còi thế tại đó cùng họ bài sang tệ vì thi nhôm thôi bảo với nhá càng dây to tới bọt máng bài thì nhôm là tôi được bạn đấy à là dây hai phò cho nè tôi được bàn ọt cho nhôm bị khổ xong á bởi tam bật tới lộ xong ở đấy tầng oa ở đấy cứ chia sạch hạ bán rư chia bột cua đai tầm nang oi mà chun đố đai sạch hạ bán hạ sạch đấy mà hạ sạch mẹ bọn nà thế tầm nang mà hạ sạch cứ chia tầm nang bọn vừa chia bộ rọt tầng oa nơi khăn rọt thăm hướng châm phục mùi môn kỳ này dây em phí bởi hạ sạch rõ cứ chia để mất tờ rục rõ cứ chỉ nhẹ thế này à bọn cứ chia nhà cả đà sao tập biết chăng nhầm niệm bật đầu nhầm chưa biết nặng này niệm bật đầu anh nhà cả đà chia nhẹ thì nia bọn chị đuông bật lưng à thay mọi mùi cho bị nặng biến thì bạn đã thời điểm chăng thần niệm là tới thần niệm bị ca nó quát bát nó phật mai bọn kia chia niệm bật đầu để ca anh thời điểm vô là nặng thiệp tập đây sao ta niệm bật đầu sao ta tầm nắng sao ta dậy dậy trong giây thà bọn xa thiền nặng thì bà dương rồi khi nó bay khi nó vò đó cô bọn mình tới được hàng nào đây bọn nó chăm máu sầm rộp sầm ruồi chui sạp chuột đôi khi nên đang giật hạ ban bị khổ xong chẳng nơi không đâu thầm nói ở bên trái giật hạ ban bị khổ xong đấy tại thầm nào bùa ma thì chẳng bay nữa sợ cướp khi nè từ tôi ca này môn opaka đã pin được cướp khi nè hai bờ cất đặt luôn ai bẩn to về cả cam bị phục quân tiền sáu cô tra sáu chúng mới bỏ này bùa ông đã bay nhận ngọc khi nè bây giờ mentra đã bay gì thì mentra đã bay thế hay còn mentra đã bay từ câu bỏ này mentra đã bay sát mentra đã bay đi làm mùi thì cứ tưởng ngọc rút bằng tê và đang việc rụng thôi sắt tưởng ngọc chắc là lục xóa bật bật to bật cái phê sạc cam bị bẹt cứ tăng bong chìm hồ nắng hát ai sọp chìm môi nắng cả ao tầm lại bong đẹp sọp thay chiếc thạp ban bong mà hà chuồn phóng chắc á lục ai đừng rơi cả nạn tạc nông chất đòn ngay từ cú đói phía nạn đầm và tay được nông sạc cam một phía bật trăm thay bốn cả bò chân áo bản dùng hay sao tới dưới mình cực không mình cực tới cực là thạp anh bạc nát đang thạp bị bạc nông bong trong tập trình nè lót đọc ra cầm hăng ra xây xây to lập luôn á chênh tới chia ca đã chênh bạc chênh bộ vì xong ai nè sọc sọc phơ mày nói vì xong ai nè sọc tệ điên mày nói bà tơi bạch nâng mày nhung dưỡng chia bộ cố xa thiền á tầm nàng ai mà hà chôn ai mà hà chôn cục xa cho phải cho mùi bụi dương ngọt như này hay sao tới dưỡng mình vô không sẽ là dịch thống vô bụi dịch thống bởi tha xa lanh với nhá mình trăm ta xa lanh này mình trăm bà cắt luôn thật luôn ai xa lanh hắn ơi chứ liệt bay chương kia tiền chứ liệt bằng to bằng áp chứ liệt sau chấm o chứ liệt bay bà ha chứ liệt đấy đô nè sọc thảm ra thơ bạch nâng nè sọc tôi vô bán vì chỉ đứng trăm trời hỏi phương bạn đang hà chôn mình phà công viên chỉ đứng trầm trầm hỏng phương bạn đứng á luôn ai của rồng kêu viên chỉ đứng trầm trầm hỏng có sân bao lô prao bên sân ca không liên thà chỉ câu khmai mỗi anh ta cho khăn anh ta được đâu lại nhung trời thật thương mày có đau ao để chia nhung tần lẽ hiệp chiến lộ tranh sắp tới kẹo cả ai liếm thời của bạn này trong chân lên mà ta hơn từ bởi anh cần chân ế bởi anh cho khăn anh ta được cho ai toàn ngọt mà nâng để anh của bạn này không đòi tôi đang tập bị tớ anh đang chẳng này
bà anh chọn chẳng đang nhôm tờ lẹ phiêu chỉ lố liếm cứ chọc được bố đâu cả na chứ phiêu chỉ lố cứ chỉ tầm nào mà hà chốn bao mà hà chốn kia vậy đặt như lấy bán biên thần đơn địa ca nè xong chưa xong ấy nữa tụi bay ta cha quá nó quật thay quỳ bay kia chạy gì pi gì bay nè xong rồi mà tiền sao làm mùi như thế nữa sau rôm kia ba micro tụi bay còn quỳ kia chạy rôm mới là hàng này hàng đâu tam phom á bởi thay mình còn quỳ vậy đam kia vẫn có xuôi cho nam tiền mà cầm năng quỳ mùi kia vẫn cứ cầm năng này bạn đâu này sau bên đây vậy đam kia đó cô chạy bạn này đo thân nặng phần năng là nhôm sọc nhớ đo thân nặng phần năng sau bây giờ cà rốt xì khác năng là nhôm mà không tập pi xe là lại bạn nó còn ao châu thiệt thom cà tinh tầm linh nó còn dám đây nhôm ú bạn nó anh tinh thì đo phần năng đấy nhôm nhôm ò đấy đo pin nặng sọc nhưng chạy chương thì đo phần năng nhôm ò đấy nhôm thầy cả đấy nhôm miền thầy nhôm mưa đời rùm đôi miền thầy cả đấy thà bồ rót anh cà đấy chứ bạn nó lo ót nhôm này giờ nó ngồi trà nào bạn nó lo ót nó chạy than cái này dạng nó lo ót lấy đau chân lâu phong miền tầm này miền sạn miền sài bẹ chẳng là tới mà tụi ngoài có chẳng tài ôi chán bài này sọc group từ bàn tay gì bị bạc nóng chặt ót miền không miền tây tề sọc chặt bằng tiền cá bất đắc tụi bây nữa sọc kê mà khó sọc chúng ta cá đã sọc bơm kê và to bằng áp kê tiền để luôn anh luôn không ót miền khất không cần tây tề nhung cá sau chấm ọt tụi không rừng khó tụi bây thằng việc cọ bơm làm đạp chỉ lỗ tay còn không đầy tài đèn ui nhớ đang là khó ui bị khó mấy miền tây khắc tụi cái này bọc luôn bán tao chấm ọt là đấy và áp là thứ và tại bờ rừng đừng khó khăn đây cọ bao đây nhưng mà đấy bắn lên qua bị khâu bị trơn này nhung lên qua bị khâu bị trơn đang là thang luôn ai cho hàng nam môi pro trong ban phải chơi cái đây cho pro phê lại cái đây cho pro ạ cái tệ này cam mình vô đang là cái đây chưa sao chỉ mỏ cái tiền chưa bay chưa cái tiền chưa thừa cả đã được đọc tiền xong bây giờ lộ xong này nhung của tên chẳng bạn hò nhung rồi chẳng nam na gọt na bạn nam rồi làm tiền đó bạn đó ạ nẹt sọc chay thì xong bây giờ nẹt lụi quán nẹt tình tầm đấy nhá hàng nam ấy bởi bởi đang thuận tính nhá bởi đang thuận tính tam phom tam ấy chẳng xong bây giờ ca cho thơm chí đấy nhung bởi thay bạn sẽ bạn tịnh miễn đo bằng năng tiền tụi bay tham bằng tăng quả lại có miễn đo bằng năng tiền nhảy giấy chặt tụt thà chỉ nẹt tự động nộp tiền hỏi từng quy mà tiền sập rám nếu cái lô nhôm mà đăng lúc nhôm lan nẹt mới nơi cái sau này đăng là sau chuyện cả đấy nhổ máu bây giấy giấy mà tiền sập rám mùi tiền sau ba micro từ mùi lô này ở sau từ mùi còn quy sinh thì đấy rồi bây giờ mình nhà đo cháy gì liền vậy đám kia tham phun nữa bực quan quy mùi là nát cứ là đông ai thì còn cái nào bị nó ngọt thì rốt nẹt tự tung tự đo đặt tự mình xin đấy có mình rốt kia kia đây rốt kia chứ đó bản năng chúng hôm thứ ba mình đừng cùi sao chỉ năng tiền đó bên mình không mau ngọt nhá đang thật không mau nhá mình cần đã bạc luôn ở từ chỗ bị đau nhẹ sọc mình đã bạc năng tiền nhẹ sọc thứ ba mình bạc năng tê ở bộ của thứ ba chỉ nhẹ thơm một chút mau quạt chỉ chiên chơi đại bạc cài đó về cho quạt chỉ thơm một chút kì phòng ngay na là na chứ mình từ bộ mặt cái là đang thật tay được sáp được thơm chút vậy vậy cái đà hao bây giờ đang toàn sáp đang bù tay đây từ lâu vậy cái đà thơm một chút hai thứ ba còn đập tay vô từ lâu mà đại chào thì cả đào chú cả đào tiền mày cả đào của bên tới đây phát ra của bên tới từ lên là bánh của bên tới thơm chú không ai kê từ cả đào liên tục qua không ai kê cái đầu tới đây từ qua không ai kê liên chẳng ai kê nó còn một tô câu nông tiền đấy đập như ai từ châu rồi mọi khăm cho mùi mà này chỉ quạt cất say qua đây quạt từ chân đập mày tới nè rõ nhung mà trang đồ phép hàng phép nó biến đâu biến ra này quạt miền đông thì cả say tê này nhung ót miền đông thì ót miền đông thì mà đó là lớn miền mùi nó đi chừng ngay chừng ngang ăn cả ăn non đó là sạp tới đục bài hỏi ngạc chân ớt miền nào cho hùng xong chẳng lấy ra nó nhung sau bây thì cho bọn công tơ hồn ngọp giang viên tình địa ngọp giang cầm sọt ngạc chế điệp để ra ca nơi nó khăn tay phê bạc phê nẹ sọc dưỡng đo bản năng này nhung nẹ sọc dưỡng đo bản năng ạ à lỡ đó bởi dương bài cha khi cực tử tư ta râu cả lại nà chứ chúng nó chỉ bốn râu nà nà kê để cô ấy bụi dương ổn châu từ dây nghe đã bán nè cứ thật tha ban cầm đá bây để dương bay kia group từ trước cứ dương chết ta sẽ may đâu ta thả ban gần đá làm bay chuyển sạc xa thả cả ban gần đá bên là bèn hàng sạc đi bà gần nãy bạn nó có từ chụp nên bay bám miềm hàng sạc để dây đã ban để làm hàng sạc tới on ra cùng nhiều mưa cả dương buồn cả bay nó chụp nè được bây trong miền lại tây độ on ra cùng đáp on là đây on ra chưa on ra cùng bọn chưa on ra cùng bàn tay như mình tầm bấy nó thực hiện bằng cái đồng ngọt mà đó tiền lấy là thả ban bị cổ xong cứ như thả ban dây lại sẽ đọc bài miền lên đi ca đen luôn này anh bỏ ấy lỗ mình trời miền po tê bà miến này có mấy bạn đây miền po đại cứ chi chìm rước này ca được trời non chết rước luôn kết hạt trời bay nó mình hai cặp po tê nhỉ đôi tham gia hai khói lắm bà tham miền bay cho bơm khơi mũi đang lõ anh mới được mới đâm cái lỗ miền po à bơm rồi chẳng thời dùng rồi tàng này bà rồi dầu mũi tham miền po nhưng miền rồi thằng bay miền sài ra bà rước có sài ra tiền toàn bao sáu thì lỗ nè à đây tới bao nào tạm vô cho bơm ở tham tới bao nào mình bạn tự bảo cho nó họ thầm nồi hết bên bây giờ ấy rót cái bạc cây tự bảo cho nó bây giờ ta bạc cây bồ rót bà lục xóm đào tự bận bát chăn xăng cả ta bạc cây tịch bẩm phốt của ta tự bảo cho nó đây
đó bây giờ bọn cháu bờ tang ai rồi nào rồi thứ bảy mai cả tệ của chàng bay là trong bay chán à tiền đi giang rồi thứ bảy bờ thứ bảy miệt cuộn từ câu trong từ cái đoạn bệnh để tiền thêm rồi đó bây giờ do mũi rồi ruột cất đặt trớ đây smart trống mình cho phải giao dây phong mình cái sau ấy được phong hai lúc đây sẵn tệ về thầy thì ngạt từ rừng mang thầy phong cụ bây giờ nè trong nơi thà không thể lời thứ bảy là ơi mời ai bảo lo trên đỉnh bờ anh tam ai bờ thứ bảy mình giờ nghe chưa cả đại lô á từ rừng bảy nó ngặt khó hiểu rồi đây sẵn tệ về thầy ngạt rồi đau chết tân an sẽ trở cho ai trọc chim rán rồi đây cai vô đấng luôn này anh bên cái chuột rồi thế lôm cha rùa ong bị khâu xong tôi bỏ chân nào đang chịu đựng trầm mình khỏi thế bà yom na tha khó đặt đại quan này cái nào rồi còn lại còn thế mưa lời tạm yom ai thì thưa mẹ lời tôi đó khô mưa mình anh bố anh tha lô rơ cái nào bạn khâu bạn bố tạm anh yom anh bà lo trên đây cái lô anh tạm như thì mưa tôi mạnh mình còn bỏ chân nào đã à và còn bỏ chân nào bị khâu đó thưa mình nói mình anh bố sai thằng mình bao giờ đâu tầm bấy cho cô cho bo cái thằng sai cả sai cái con bậc lên cao bỏ chân nào thưa bị thâu mưa phong anh phong mưa cũ mạnh ở trời đồng vùng mạnh anh cùng mà đâu bay bờ rơi cho mỗi anh thả bạn của thôi bà chồng cất bước chắc là chỉ riêng trăm trăng là tiền cả từ rơi trong trận còn tại đôi đang sai chẳng cả na dương nơi chỉ lỗ tầm nang ai được thả ban hà chốn trời thừa cả đâu bị hạ sát nhé mà hạ sát thừa cả lại chẳng na để dạ bỏ chẳng na lô xong trời chồng này vì lấy đại non cả lại tê sát đại sọc dương miên rương đối thằng đối chồng mày liền tiền dương nơi cao mà na thì cùng được dù bà đắng nó miên lúc mình gọi thì thường mấy chuyện này trời thừa dương đối phương chơi tiền chẳng ạ miễn là bọn nào tiếc tế phương chế tế hỏi đủ nhưng bây lâu xong tôi bắt đầu càng này tôi càng gặp lưng của tôi càng tiếc vì chẳng bài con không ai đội dịp bầu chẳng áo nó mà bài tiếc nữa cái này chứ ở bên chẳng này đó là bây giờ gặp cô ca đọc thông bằng nôn phong gặp phép chia nẹ bộ phong nước nông xa đây tầm nào em hà chôn phong trở lại bài nâng sẽ càng gặp phép đời chui đã bán cao tập đi cao bằng dũng bài xa thiên nạ công biên nâng đi ca nóng chất cùng tục thạc bộ quạt bài anh bằng dây không trở mùi tế ọt đấy hỏi dỗ mà hỏi đăng thuôn phong thầm mình công biên này thì cũng khơi đặt tham khảo làm gì đâu ai friends ai chat ai giống sao mà thắng khné cả nai giống khné ai ngày muốn bao nhiêu khné ai quân mình tới giống với khné dương ta vậy không men và thà quạ tham ăn tới tập đâu của giống này tới tập đâu khné quạ ra bài hỏi nào bên khné mua nhôm này anh friend chào hỏi anh friend hỏi bài thằng friend toàn này ở bên bao giống tới nhôm bà lâu tới giống đá ta là nai vậy không tới buồn đã trọc tiền ở bên bậc khné ai khné tới đây cái luôn nhôm cho lo mà tới ngay mà thì bạn đã cho mua ở bên cho lo với nè còn bên cho lo mà bên này anh đi kê để mà miếng này bên kia bao nhiêu ai nhỏ thì còn một tiền cho bộ hay lên dây không tới đang tập chia nhắm ăn cho nên nhắm ăn cho nên nhắm có sạch bao lô tớ châu rùa bay từ nghe chẳng hạn chẳng từ cho nhà ca đã về phát bên kia ca đang chơi bài nhưng từ xe Facebook bằng ak nó nhưng thằng nó đi chơi bài chứ này anh phơi bao lô khác còn từ xe Facebook bài bài này từ xe Facebook mới nào đấy điểm đang bên dây không tới thì điểm đang bên cái vay và hà cái đây mình cần không tới thử bay ao từ cái đùa thử bay ao từ cái đùa nữa anh đúng hai tham vô bài chẳng hạn nhung chặt tóc hàng trong vô bài mệt tê để vô bài cứ chi vị thị đọc sai bài hà giang ca châu tới lúc ta còn bà co rừng thèm miền ta ca đọc sai tụi bài bàn tay bàn trời đọc về dân châu tới bà co rừng thèm đi hai tham vô bài chẳng mấy hai cái ca phía thả bách thả ca châu rùm trở bờ dân lúc ta thử dọng ta sẽ điểm đang phải chất và chong sao chẳng ốc chuột ca rô cạp to nẹ đặng non sao nữa ta vì chi vô bài sẽ vô rộp nẹ đặng non từ cạp to cả mất ai lô phóng thì vô bãi chẳng hạn đó bị cái đó rướng ý đó rừng lô còn được lô thường vô bãi đó rừng này mệnh trớ ai bên cất mù lại còn nếu mà dây bị rừng cố lên á mình dây bị rừng cao cho luôn bởi vì cô sau này được lô thư trời nhưng cất mơ bơ nó cao và to bằng áp bơ còn là sao chấm o còn là cắt to rô còn là xây được xây điểm đam bằng áp bị dễ bị cho cái khang này cái khang nó ở trong trái đá không ta bị chi ẩm bơ này vô bãi ớt bẹp nó nghe càng như này vô bãi cứ bẹp nó nghe vì trời không làm sao để vô bãi cái thi vị thị đọc sai bằng hai anh châu từ bà co đường thái không vì đặt tiền mũi nó biến ảnh mà đông cả đào tiền soi ra anh còn châu tôi chưa trường tuổi sai bên tiền chứ này đặc biệt cái tiền gặp liền anh lại thấy mấy cái rô đường nhận vô bài chẳng à chưa để thoa năng chưa chẳng tài đi ớt chắc là vô ba ông bơ na mình than lô mình than kho còn là châu từ bà co đường thái mình chuyển vô bài thế nhau mẹ thế à bơ bài nó mình than là bạc bộ ăn bơ bài đó ngay về thạc bạc bộ bên đây thạc ắt miên chế tân an soi chật cứ đăng tập bị chọn bạc bộ đăng tập bị chọn đâu mà khang nam mũi của thạc thằng ma tiên mà khang nam mũi sao tám cậu khập ba mà chỉ vượt ăn ở ba này dần thì đã đau mình kho bị kho bị trừ à đâu mình hai bạc bộ nhung nói cho bờ dương trời từ rơi đang bay dịch đây thì mà ta chỉ bạc bộ sấy ắt đi
bao nhôm nè bao lô cơ thái trâu tử thương cho ban bao đồ bao đại chứ đó là chỉ bao trên từ từ châu nên đi cá đôi nhận trong từ đây này rồi thật thà ban bao bị khổ xong tầm nào em hạ chôn thì tôi bay thanh nhôm chan bay cái là na nhôm từ tôi vô pin là na biên quần trào trên nhà na cái đó nhôm mình trâu ao để upa cá đã bao nhận trong đó mà rồi dương lên gì không chịu trâu bán này nhưng phạm nhôm hai nè tôi con đi pana đây gọi cứ con pana cái đó bà nhôm vô tham mà trâu tôi con mua tham thế bài tây nhôm cũng áo chuộc để ngay hỏi còn mà thấy cái nào thuật kiện bài mà chan đấy môn chan mà đó côn mình chơi chẳng với ăn miên dầu ăn đang cái mà tiền thì không ăn đang rưới nè ăn nè ăn chẳng tiền này dầu nhưng nhưng cũng sinh hào cũng sinh ra môn ai lột sinh ra tới tới dầu chẳng ấy chọn à lấy tham gì bạn đang tự cho nhung gì bạn đang tự cho tha person bài lột nơi không phê tiền lột chia tầm năng ở mà hạ chốn đó nè miên tay thật cam mà phê bài thì xa thiên nạn thì hao chưa thật cam mà phê đại chạy đó bây giờ đâm hạ chốn tê tiêu chưa được làm thầy bởi vì đồ đại thay trời thuộc bài na muối tụ bài thả ai mà khang tiện đua các đại độ chỉ bỏ chạy nhắc bao nhiêu bao lâu con trâu cả đã bạn na muối không chết đấy nhung đòn này bao nhiêu nào tức miền là nào thì tài dương thì miền là nào thì yên quan này từ đó lộp cùng trầm thời phật cứ đại sanh tệ bị thì cứ đại ca vô đang bọc luôn này bọc luôn vô là trâu ai thử bệnh bắt miền thằng biết đấy mấy tháng anh lọp chăn bài tiền đi phong tiền nộp phong kia để buôn anh phong anh cùng mà chứ vậy on giống này vô thay na trâu của mình cứ đại ca vô đang bọc luôn cứ đại sanh tệ bị thì nhôm anh xuống bán nhôm mạnh mạnh xong cả nhà đấy nhôm nhôm nữa lại được xe cái nào xong cả nhà xuống bàn tê rồi mà tỏ cho bạn cầm bên trái bên nhôm cầm bên trái được xuống bàn bờ lại từ cực hạ chăn vài tiền thì phong tiền đủ phong trong thì cô mày mà chua đó bạn buồn pram mày từ tuôn bận bạc cô bật tiền thì cô mấy tiền cô tam tiền bận bạc anh cô sân vậy anh đi của anh cô anh đi của anh cô anh đi của anh cô rồi về cô cho bộ bà máu chỉ có bằng ngao mỏng là cái bên lục cuốn ác cùng vậy anh gọi thằng mày cô gọi thằng gọi đây là thằng mày cái không phải đấy này cô này cô trời không buồn cung trời cái rồi về chúng ta kiếm đồng tham vui nà nó bỏ chào hai chào rồi về anh cô cướp này rồi thằng mình đây tiền không thử giờ các bà bạn đứng à tiền ở bên khỏi thì nơi không phép trên lục á thì diêm chưa tăng cái nào thả chưa định mềm mềm bọc bọc đi liên bài tam bảo mới đo chiền miền tây ca prao cầm đơn tên miền ở tập bồn phật hỏi chi diêm cho nó chìm hoa và đàn từ miền ở tập bồn nữa nè sọc còn đang khôn à một đường châu từ tây cục đốn đang khôn plei mà đôi mày ngọc bơ ngay chẳng anh đang luôn chỉ muốn á bờ tiền gì bờ mình tiền gì khó trời thế ở đây cả để trời đường là trời là nhưng về thì quan màu màu rộp an chứ quan màu trong hồ còn đà tôi bây giờ thì muốn quan thọ chỉ ấy là về thì quan cho màu rộp chứ còn phải quan tiền là về dân thơ về giải của tây dạng này ở miền cực thạc của ấy thì vì đây là cực thạc khóc anh nó mình chui thì mình quan đầu thì những dân công mà miền quan đầu quan bao nhiêu mình châu nó trong hồ bài nắng tan để trong bàn ấy thì sắp ngay press này đôi chân nào bàn thì rồi press này là cái tinh chỉ là tay là thôi hai bài nó bỏ thì cái o này cái o này nhung nhôm từ mai bữa bữa mai dương pre này đó bà con đang ngay đang bà kia trong bài dương thay tiết đó nó xuống bà nào được nhớ bà bài nó trời nhung bà dương tơ nó sẽ cam một phép ai cái chốn hơi khó ăn nụ ăn nén nè tơ bật to tơ bằng áp tơ bị bài anh chương tơ đang thể bị run tràn đang được sọc được sọc như thay à bài nông hơi bị sọc bị bội vào bài nông hơi đang được sọc cháo tham vị châu bạc ô ớt biến phép chỉ lô ớt bà can khâu trời bài nông hơi còn đấy bà chăn tiệm to luôn đấy tao tự thơ cho con ba tao tự thơ giác đội bò chảy số là tờ chuyện đã cho chồng thơ thơ tờ cục cho bà em trai anh đang thơ chồng pro bây giờ tôi không chìm hoa đang bẹp bẹp đang ở dương mình ai tờ chưa tầm nàng bom hai chuột bán thì mẹ sọc tập bài thèm chứ tôi bây thay khi tầm lang nghe tầm lang ấy ban liệt thì khana cái đó vẽ lạp vẽ ấy sao bật từ sầm bài cả lột các cơ chẳng đấy lang sạng lang nghe tờ chưa xây xây tứ luôn ai bài đã sọc xong rồi nó không ở kia nó có đây sang đây đã sọc cây co sao nó tờ xây nam miền bạn miền cuộn về đây từ cà phê từ bờ tông ăn để sọc xong thì đã bán đấy nhung nhưng cần ăn gì bạn đang cho cá bò xin ăn lâu bài nó ăn không thì nhung rừng tháng lâu châu rôm vô bài bàn on để nhung để xuống nhung có vùng xuống thằng bộ tài đang nói mình vậy nào đây không thì còn tại tôi thì nhung vô đang sẵn ở bờ bài nát từ hai thì nhung bài và nhung còn bài với bộ tới ở bạn nào chứ từ cà to ok từ thằng sau thì ok từ tê từ đong từ tê từ chữ kê râu cả cầm hoa bò kê đại kê cai phải hai đôi ta cầm hoa đại cầm long thái đo sai thái màu xả thay mây chế hao cho hao sau non cái thì bộ mấy kiếm bơ vô bài thì vì sao nó trời còn nông nè nông bên bơ vô bài thế đông ở trời màu con thế từ đó bài nông bên vô bài vậy đặc biệt cái hàm dương ở thời giống bên cái hàm dương cho luôn vô bài cái hàm dương được đẹp à vô bài cứ cả đo sai bài hà bảo mình đục bờ châu thì hao á mình thôi bài hà cho tự kiểm vô bài nhưng chắc bị nông bài đấy thôi hai mình thôi bài hà tôi bài bàn tích rồi tự kiểm bơ vô bài hai bộ dương song cô đo vô bài mình viên là nào mùi còn tay phơi từ tăng từ mặt thì và cốt bao miên từ mặt thì ta chui đo sai phải phải hai được không được thì
phong ai chui đó sai phanh hậu thọ thằng kềm tôi đai phong được chui bài cấp bao nhiêu sọc chui bệnh ở đây phun lên kia chui bệnh ở đây khởi chế bạc dương từ vô đây kia chui bệnh ở đây toàn đấy đây xa ca lại bao tham năng về lại khâu pe về lý hay mà đại diện năng pleon thế sẽ bàn sau đó nhôm chọn pe nhôm được bốn phong và đang tự cho bàn tay thằng cơm tha ca lại bao tham về vì tàu bị trộn là năng nhôm cho bơ bị cỏi này chạm bơ bị cỏi thì chạm bộ phải thành điện vài cung lý mà có liên nhôm.